moni nde paja tinafotokoza kuti ng'ona imene inali yayikulu kwambiri yayitali kwambiri pa dziko lapansi Cassius inafa masabata apitawo nde chifukwa choti paja china chikapita china chimatenga malo. Cassius anali wantali 5.48 meters nde panopo apezano next one ya ku Queensland ku Australia dzina lake ndi Krakatoa. Krakatoayo ali 5.1 meters long ndenda amene akuti in captivity amene anagwidwa amachita usungidwa amene ali wankulu kwambiri wantali kwambiri ndi Krakatoayo. Sanganene sakutanthauza zina zoti sizinaonedwe eti zoti zikuzili wild zili mnyanja zosenasiyana koma akunena zoti zinagwidwa zili m'manja mwa kaya wildlife kachani nde panopo wantali kwambiri ndi Krakatoa. Krakatoawo akuti zaka zingapo zapitazo anali ndi heartbreak yayikulu kwambiri fati anali ndi chibwezi nde chibwezicho chinafa nde akuti Krakatoa anakhumudwa kwambiri mpaka anasiya kudya kwa pafupifupi miyezi 8 akukana kudya ndi heartbreak kuti chibwezi chake chinafa nde anampezera mayi wina amene anakamwika naye limodzi m'madzi ena ati dzina lake Madonna. Mayiyo ng'onatu zokhazokha iti Krakatoa pano achibwezi awo ndi Madonna ndi anayambanso kudya mtima unakhala ngati basa anavomereza anachita move on panopo ali ndi Madonnawo nde pakali pano amene akunyamula title ya ng'ona yayitali kwambiri in captivity ndi ada awawa Krakatoa. Dzikomo kwambiri.